Ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» уажәшьҭа атрадициагьы рзаҩызахеит аԥхынра ахәыҷқәа рзы алагер аиҿкаара. Абар уажәшьҭа 16 шықәса ҵуеит ари ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа рхы ргоижьҭеи. Рашәарамза 12 рзы ихацыркхо алагер темас ишьҭнахит аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рыларҵәара. Ашкол «Альфа» аиҳабы Фатима Даутиаԥҳа иазгәалҭеит, алагер аус шауло нанҳәа 11-нӡа. Аҭаҩцәа ракәзар, фышықәса инаркны 13 рҟынӡа зхыҵуа ракәхоит. Алагер ахь иааир рылшоит изҭаху зегьы. Апрограмма шьақәгылоуп еиуеиԥшым аинтерес зҵоу аусмҩаԥгатәқәа рыла. Урҭ зегьы аԥсышәала ауп ишымҩаԥысло. Апрограмма шьақәгылоуп убас, нас, уажәы иаазыркьаҿны иуҳәозар, шьымҭан амшын ахь ацара ҳгәы иҭоуп. Убра ҳахьнеилак аҭаалым инаркны зегьы ԥсышәала иҟаҳҵалон. Нас ашкол ахь ианааилак, акрыфарахь инеиуеит. Ашьыжьхьа иахьнеиуа, убра излацәажәогьы абызшәа аԥсышәала иҭаргыланы иаҳзыҟаҵозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари алагер афинанс цхыраара ахьамам азы аҭаацәа рхарџьалоуп ишеиҿкаау. Ҩымчыбжьа алагер аҿы аҟазаара 8000 мааҭ иаԥсоуп. Уахь иаҵанакуеит хынтә акрыфара, ахәыҷқәа амшын ахь ргара, еиуеиԥшым асекциақәа рахь аныҟәара, аҭыхра, анапкымҭақәа рыҟаҵара, ашәаҳәара, амастер-классқәа, аицлабрақәа, аныҟәарақәа уҳәа. Алагер х-гәыԥкны ишьақәгылоуп, гәыԥцыԥхьаӡа 15 мшы рымоуп, ашьыжь асааҭ 9 инаркны 7-нӡа ахәыҷқәа рыԥсшьара рхыргоит. Урҭ рааӡареи рыԥсшьаратә мшқәа рхы-ргәаҿы иаанхо аҟаҵареи роуп хықәкыс иамоу алагер «Альфа». Рашәарамза 19 инаркны Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа анапхгара Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҟны еиҿнакаауеит хәыда-ԥсада аус зуа алагер «Алашарбага». Фышықәса раахыс есыԥхынра 360-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа аднакылоит. Нанҳәамза акынӡа аус зуло алагер «Алашарбага» ахь иаарыԥхьо ахәыҷқәа хаҭала Аҟәа ақалақь аҿы инхо ракәхоит. Алагер аҿы зыԥсы зшьарц зылшо ахәыҷқәа социалтә ҭагылазаашьа маншәалам, иара убас аҭаацәара аҟны ахәыҷы рацәа змоу, убарҭ ахәыҷқәагьы убри акатегориахь иаҵанакуеит. Егьи хлаԥшыда инхаз, ани аби змам ахәыҷқәа, иара убас зҭаацәа аус руа, ачынуаа, рхәыҷқәа агарҭа рымамкәа ианыҟалалак, убарҭгьы, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа змоу убри акатегориахь иалаҵаны ианҳадаҳкыло ыҟоуп. Нас зхала зыхшара зааӡо анацәа, убарҭ рхәыҷқәагьы убрахь иҳадаҳкылоит. Ахәыҷқәа ахылаԥшра бзиа рымоуп, ашьыжь инаркны асааҭ 6 рҟынӡа алагер аҿы иҟазаауеит. Урҭ аԥышәа змоу рааӡаҩцәа ракәзар, ишьақәыргыланы ирымоу аҵара-ааӡара иаҵанакуа рхатә план ала аус руеит. 12-тәи абжьаратә школ аиҳабы Рита Лакрыԥҳа лажәақәа рыла, араҟа ахәыҷқәа ахәмарреи аԥсшьареи рзы алшарақәа рзаԥҵоуп. Ахәыҷқәа ирыдаҳгыло рацәоуп, ргәабзиара ахьчаразы, рхдырра зырҳаразы, аиҩызара, апату ақәҵаразы ҳәа, аламыс аилыркаара азыҳәан аиҿцәажәарақәа рацәаны имҩаԥаҳгоит, иара ус рыдаҳулоит, џьа ус хәыҷык бзиа ирбарц азыҳәан убригьы сынтәа акружок захьӡу аартны иҳамоуп, аџьа ус акружок ааҳартуеит, ашахматқәа ааҳартуеит, аԥсуа бызшәа хәыҷык изыцәхьысҳау рзыҳәан, убырҭгьы нас рдыррақәа хәыҷык идырҵауларц азыҳәан убраҟагьы акружок ааҳартуеит. Аспорт аганахьала акәзар, есыҽны, акымкәа-ҩбамкәа, хԥамкәа аспорт хкқәа рыдгыланы аус рыдаҳулоит. Иҳәатәуп иара убасгьы алагер «Алашарбага» аус шыцруло аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи асанитартә епидемстанциеи русзуҩцәа. Мышқәак рышьҭахь зусура хацыркуа арҭ аҩ-лагергьы аҭаҩцәа ахәыҷқәа ирзыԥшуп. Игәыӷуеит урҭ рыԥсшьара мшқәа ибзианы аиҿкаара рылшап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.